Aron re pen sangti kiphur kanghupon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomrui Adorsha ahavar along Dokmoka Forest Range keparlo aron re pen sangti kiphur kanghupon. Bangso sangti kiphur kanghupon along moholdar atum amen lake T I Borua, Bikas Hazarika lapen bangso kiphurponvek adim along sangti amohol adim kali pusi rong arat atum pen than pachinidun. Lapen bangso aron re adim along lake langroi along kali lapen bangso sangti kiphur kanghupon adim lake contract keklem pensi fisheries kehut adim pusi hadak arat atum pen than pachinidun. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur kanghuponvek moholdar T I Borua lapen Bikas Hazarika atum aphan forest atum pen ahok akangsai kopi kosonlo kedengponji lapen hadak arat atum pen forest atum aphan methang asai chiklempon pen nelitum Bomrui Adorsha ahavar angkang along aron re pen sangti kiphur kanghu atum aphan sangti kiphur a-machine neppon nangji pusi hadak arat atum pen than pachinidun. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. Alam lalo pini neli peda be chinine maduta dak sangti loji pu abangke. Anke penang apor muhet jong ghonta 1 aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron re pen sangti phurlo lapen sangti phur chotak lelo. Tovar angbong chiti masi lutplutlo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo, ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Laso nangsi sangti abangke latum abang moholdar atum pulo, nelitum dak abang kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abangke. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta abang Bolero pensi vangbom. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang katlap kaphere amat. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo, tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo, kelut ketang ma rongsor pen rongsor atum chingrumlo vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abangke henolo ke mo don phita mane klemkledet nangpo abangsi labangke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kiphurpon Ladak kiphurvek abangphu amen ke latum ini mohol along ke Tibura pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi nangthan halatum ala mane dak pen elo nelitum abangke TPC pidun pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke dak contractor lo la apukhuri mane hutdet ayalo, pukhuri selamdet ayalo ladak abang. La langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abangke TP pidunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lutvoiphit tame alangtum extra dam ta chebonai nelo, tovar angbong si tim lutplutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abangke asap ta mohol en pu abangke ning pini asap ta kroi thekthelo labangke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mimit di adim dak kali langroi ta aphrang langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo, ladak Singh Bahadur si contractor pusi arjulong, alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron re si phur arerlo. Lapen nelitum chuniri abang le lalo forest klem abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest klem abangphu atum aphan. La kechokche along ke nanglitum nepdunvekpo pusi ningthelo. Lapen isi alam abang lalo, ladak abangke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la Tibura mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nanglitum deng nangpo, sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kiphur abangke sodak pen ingsai nangpo pusi pini lo lapen dak machine ta do, machine ta do, la machine ladak pen mane nangchuthaipon-et nangpo pu pusi nelitum pen chiningrilo. Ako nanglitum tame ako dak vang pen nangchelangvek ne, nangchelangvekpo pusi ningthelo. Alam abangke dak kechokche adim pute pini lo, alanglitum chokche pin aron re pensi sangti phur aretlo, pon aretlo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum, nelitum kevang pensi alanglitum e katlaplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikang koklo, tovar abang phalang nokang daklo, school asomar ke suti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok elaplo, sok hidi dadam ahor avedetlo, lason thakthak si penang an akesung dak chini chetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum katlaplo, contractor atum ta dak katlaplo. Nelitum rong asor aphan kaphere ajoine.